díomh sé war maithe tá sé go hálann sibh a lig a eiceil an seo. Má bhíle buíochas le thuilíogaine ag imbolc as cura a thuirt dom ceol a dhéanam agus caint a thuirt an seo inniu agus as brú a chuirm má leiscéil as sprágu a thuirt dom má chuid céilge a fiosú ag an am céine. Is mór an anar dom a bheith an seo le caint a thuirt ar an tionachar a bhí ag an ceol ar mo chéal le cúpla scéal a rins libh agus le cúpla contas a thuirt díobh faoin na daoine a chuamhaim arm mar cheoltóir agus mar ginne. Tá sóí mé ag an tús. Is as dún dalgan chun de lú mé agus tá cúnaí arm tíomhamuí de Cairlinn is léibhte cúilne inis. Is as tíorón do maithar John agus is ard watha do mo bháthar Patricia. Wug siad go dún dalgan mar gheall ar na triblódí sa tuisceart. Níor chin mo hisismothirí ceol ach tá grá agus tuiscint as cuimse acu don cheol. Bhí siad ag éirí go méú a chláán ábalta ceol a hinneam. Tá drothar ní sinne agam, beirt drafuracha ní sinne agus drothar a bháin atá níos óige ná mise. Seocha go bhfuil líise an drafur is sinne, Veidhlín ní sinne ná mé, faoi nám a rugadh mé, agus tá go fóil. Bhí si hena féin ina fidleir den scap. Hen mu drothar Patrick an adóg mór agus hen mu drafur Suzanne an Constantine agus bhíú an teach i gcónaí lán le ceol traidisiúnta. Nuair bhí mé i Mowabi, thosaí mé amach ar an piano agus ar an adóg stán agus is cuimhin lom a bheith ag drapadóireacht suas ar an caithear mar a bhéú tábla ollmhór intí. Caithfí sé go raibh mé beag. Deir maithar go deochú lom de haig at the spinning wheel a dhéanam go forfa ar an adóg nuair bhí mé ceithre bliana d'aois. Port dúbailte ceithre fart atá measartha casta. Deir mo bháthar go raibh an ceol anam ón tús. Thosaí mé ar an wanjo nuair bhí mé 8 mbliana d'aois agus ar an idial nuair bhí mé 9. Hit mé rá leis an fidal ón tús agus dírí mé as na gléisina eile an sin. Bhí an tá orm gur chuirdigh maithar múinteoir áitiúil iontach in Nundalgan, Rose O'Connor ó chlán clúteach Winter O'Connor, Win se Lisa, Suzanne agus mé féin ina dhé sin ar feadúpla mí díreach. Comhaid leis an idial a bhúnú, Thróirí Rose ar dealach ar naistear sa cheol traidisiúnta nuair a thug sí scoláireacht de Lisa de freastal ar scoil cheol Willie Clancy i sráid na cathrach chun é an chláir. Thuí muid an nuair a bhí mise 1 bliain d'aois agus bhí muid an 8 bliain ó hin, seachas 1 bliain amháin nach raibh mé an. Nuair a thuí mé ad le Rose cúpla bliain ina dhé sin, thug sí rud aonseacht faoi deara anam agus thíal sé go méú an dúil agam sa Veidhlín clasaiceach, rud a thíal mé i gcónaí a bhí fíor chúiseach. Ag an am seo bhí mé ag tógáil mo chuid túnanna a lig ó mo dhearrafaracha agus ó mo dheartharacha. Tá an chail orm sa teaghlach gur sciobh mé túnanna Lisa ar an idial agus gur úsáid mé iad i mo chuid tafadaí agus ceolcurnacha ó hin, cosúil leis an seic seo a fuair Lisa ó Charlie Lennon, The Smiling Bride agus The Handsome Young Maidens.
McAllister an guitárí iontach as cross na Glennon, an chéad duine a thuí a bhaim orm ó thaobh an ceol de agus mé óg. Casú or mé nuair a bhí mé ag gcóil den wanjo agus hial sé go raibh mé an mhaith. Ba grá leis mise a thuirt leis hiag neart imachtaí agus tógaí ceol agus thug sé deistim mo chéad seisiún tafada garmiú a dhéanamh i studio agus ceol a dhéanam an bhearclár do dúlúiasca nuair a bhí mé 8 mbliana d'aois. Tugu an deistim ceol a dhéanam le ceoltóirí ar nó Breach Murphy agus Sean Moan ag an amsin agus thug sé mise leis mar bháil do bhaina le ceol a dhéanam ar the Jerry Kelly Show ar an stáisiún telefíse UTV. Ní raibh léirethirí an chláir róthásta nar thóg sé páiste óg le seinm ar an chláir ach rinne sé mé a chosaint agus dúirt sé wait until you hear her play. Maithí mé riú anall go raibh mé I mbliana fasta agus mé ag casú ceol agus bhí an dúil agam a bheith ar an telefís agus ar an radio agus bíhann lom an meas a bhí ar daoine orm mar cheoltóir. Chreid maithar go raibh bua faoi leith agam agus roimh a bhád bhí sé cosúil leis na hathrachacha a eicinn tú ag Veidhlínse na gcluichí Olimpice. An dígríseach, tíimánta, rudbog umarchach agus lista ada fogla eile a thucailm a chur le seo. Bhíonn sé le feiceáil go minic ar gcuid ceolcurmacha agus bród an dóanair agus má bháthair mar ggéine. Hiag sé an luach a bhain le gach uair a chloig a chaidmid ag clochtú, agus ba grá leis ceithre uaire a chloig a caiithebh lom agus mé ag clochtú. Níla is agam go fóil cén dóí a ró an tám aige é sin a dhéanú. Amar bí nach mén ag clochtú bheithín ag éisteacht, agus bumí cheap de chuid Cathal Hayden, Déanach, Mary Bergen agus Tommy Peoples a bhrismuid ó bheith ag éisteach lo an irid sin. Bhí cáil ar maithir ar fud na hÉireann fasta margheall ar a chuid scileanna camradóireachta, thugadh sé an fís camra leis achanáit le tafadú a dhéanú ar achanrud, agus tá neart bhíthe deasanna sa bhaile agin, agus scut na geoltóirí orthú, agus bheadh oring iad a lig a ólam. Gach nóta, Geara, Rólan agus Achraí. Ba bhinnic a éirí sé orm an ceol a scríomh amach ar pápar I bhform ABC, agus bheadh orm an píosa ar fad a scríomh amach leis na hathraithe a lig. Mar sinne, do méú ceithre fart sa físa, b'fhéidir go méoadh sé gá leathnach déag ar an iomlán. Bhí sé ag éirí go déanthing na clasanna a bhí ag na sár ceoltóirí seo a ólam, agus hial sé gur bheith seo an bhealach ab air le tart faoi. Dóla mé cuid mhaith den ceol traidisiúnta os cóir na telefíse, an píosa seo a leannas le James Kelly san áireamh a tafadú ó The Pure Drop, Over the Moor to Maggie agus The Heathery Breeze. Ar a laiad, bhí taste maith ag maithar don ceol, buchas le dia. Nuair a bhí mé 9 mbliana d'aois, thosaigh mé ar an ideal. Siocr go raibh neart túnanna agus ólas agam ar an wanjo agus an méarú céine ar an dá go léas. Bhí an sim agam an ón tús.
Tróna amháin scarch mo wathair uring, go bhfeiceadh muid an bhaileadóir virtuoso a bhí thart ar 2,000 díos agus ag seinm ar an telefís. Dúirg le maithir cuid den chlár a taifeadú. Ba í líla Iosafowitz a bhí ag seinm agus bhí si dochreite ar fad. Is é dúirt mise sin an rud atá mise a géirí a dhéanú. Ní bhacha méid duine ar bí ag dul suas chomhthard sin ar bhainneoil na fideal a riamh, agus ó tharla nach raibh sí móran ná ba hinneam ná mé féin, chuaigh sé I bhaim go mór orm. Bhí an píosa féin dochreite, Introduction and Tarantella, le Sarasate, an tapi agus an ard. In áit na mun, rinne maithir múnteoir clasaiceach ar an Veidhlín a chuirdú sa cantar. Ba é an tathair McNally an ché ba clúchi agus chuireann Jeannie an ceist orm go dtí an lá inniu, an scoláire de chuid an athair McNally hu, níthe. Bhí sé aitheanta go maith as an ilmhaint a churú sé ar thar bhaileadóirí, agus dhéanaí sé sir in aisce é. Ach nuair shrek muidne é, rinne sé cúpla scrúdú lom agus duine sé do maithir go raibh mé róchan le toiseacht ar an ceol clasaiceach agus nach mbeadh riamh ábalta é a cheannim. Ó, agus nach raibh clús waith agam. Buíochas do dhia nar thula mé é sin ag an am, agus áil go leor, bhí go leor ceile ag maithir nó méidir nach raibh. Go raibh is aige go raibh sé sin contráilte agus rinne sé múnteoir eile a chuirdach. Thuirtí sé Sheila Thompson. Bhí conaí uirthi ag bun na ferma agus ní raibh an ach de mómente siúlóide an ón scoil náisiúnta. Hiag si go raibh mé I mo scoláire díghriseach agus bhíodh si do mo bhúnú ach an lá roimh I bhfad. Rahan a ad leithí amlón le clachtú a dhéanú, racha cara eile an sin I nné an scoile, agus casú muid ar a chéile ag a seacht sa tróna le tiiliú clachtú a dhéanú cuid maiid leitheanta. Thóg si 4 bhogan airgid dá saothar, is cuireann lom gur thug maithir 280 puntí sa bhliain. Thugadh si ceol le fólam dom, agus de grá leithí bhí seán de na ceoltóirí ab ar nós Perlman, Menuhin, agus Anne Sophie Mutter, agus iad ag seinm na PC a thaispeáin dom. Bhéadh si gnóthach ag cócracht ag glanú nó ag dathú a chuid gruaige a adas a bhainse ag clachtú sa seomraí. Agus bhéadh si ag teacht agus ag imeacht ag cuidú lom I rihanama. Chuir si isteach ar na scrúdaithe grádaithe mé agus ar mhóran comórtas fasta. Ba grá leithí neart ábhar a thabhairt dom le dulfried agus thugú si píosa deacra dom fasta. De grá ní thugann múnteoirí ar an Veidhlín clasaiceach, píosaí deacra do póistí, siocr go maithíonn siad nach bhfuil siad ré ó thaobh na teicnica de go fóil. Creid si go dtiocfaí an teicnic a ólam don na píosaí deacra agus bhí an ceart ar fad aici. Bhí an sprí agam ag fóliú na píosaí iontacha seo, cosúil leis an ceann seo a cheannim go rialta seardeis le mantí.
Maithir, creid síle, dal an neart múnsóirí urlaise eile ag an am, nach joci ceol clasaiceach agus ceol traidisiúnta a ólam ag an am céine. Ní roán ach ceol amháin nó ceol eile. Bhí na múnsóirí traidisiúnta ar an dói céine. Gá góin omlan éagsúla bhí gceist agus bhí mise idir gá cinne bháltaine. Nuair bhí mé 3 bliana déag díos, bhí mé fós a ggóil den ceol traidisiúnta gorúnda, sna seisiún sna comórtais sa bhaile agus bhí an bua agam ag fleach ceol na hÉireann. Bhí mo greengraf agus maniam sa pápar áitiú agus tháinig síle é. Nuair thuí mé hicí don chéad rang eile, níor lig sí isteach mé. Honestly. Thigthe gur am miltnach I mo héile bhí an, agus bhí is agam nach joculam irí as ceachtar acu. Bhíú sé doch déanta cinniú a dhéanamh. Níor lear muid ar fan na blianta, ach tá mé ansásta go bhfuil sin a lig thart, agus go bhfuil mé héin agus síle anmhór lena chéile a rís. Chomh leis an ceol clasaiceach seo, bhí me graithe ag fólam ó ghiní ar bhí a bhéúsásta mé a bhúnú. Caith mé mór an leitheanta ag Gardlan John McIntyre ag glan na bhíoch, ag fólam faoin idial agus faoin mhoa, agus ag tógáil PC galanta go hundú bluegrass Americanach uí. Seo ceann amháin, the Orange Blossom Special. Get the book. Far a bhfuil stíl rólach dúchasach seanar aige a thug sé ó Anton McGowan. Thug mé chuid waith ó stíl McDara a bhain an chéad áitdom sa comórtas sinsere ag fleach ceol na hÉireann 2001. Seo tún a thug mé ó fisean ruúnda a thug maithair agus é san umíocht. The Humours of Ballylachlan. Díreach in do síle mé a cathú amach, dúirt maithair nach gurú sé brú ar bí orm a bheith a cleachtú agus go joculum irí as an ceol.
Caith mé cúpla lá ag smíonú agus bhí is agaman sin nach joculum irias an idil. Yoga bhí is ag maithar go maiid. Agus sin an fá go raibh muín ag a raibh a thuirtam. Ach bhí macrí istí an agus hí mé hiig mé go raibh an ceol sa cinhaint agam. Faoin am seo bhí mé ag freastal ar bhain scoil St. Louis, scoil mhór ceol a bhí intí. Bhí 3 seomra cleachtú an, agus piano in nach seomra, agus thucú leat a cheannim ag am susa nó do mé rainsír an. Thug mé faoin idirbhlín le banna ceol traidisiúnta a bhúnú a bhí lonithe i mbliana ndáiríre, agus rinmuid neart ceolcarmacha, camcuairteanna agus sheinmuid ar haid. Haid mé go leor ama ag taisce ceol dúchas héireann ar Marion Square ag leor túnanna agus aran. Lig an scoil dom neart ama a thógáil séir agus cuidiú na múntúirí liom le mo chuid oberháile. Le mo chuid ober scoile, nó ta breise agus fiú rangan na breise a thuirt dom in dhéana scoile. Ba vinnic a crú na múntúirí cóirle ar an díreach raibh na scrúideanna, bhí siad go háling. Bhí ceol oireann sa scoil fasta, cholíní ar fad, agus nascú muid le scoil lán mhúcailí in Urcin Trá, agus rinneú the Cross-Border Orchestra as. Tugadh deis dom a bheith ag seinm leis an ceol oireann agus agál ar camcuairt leo. Dóla mé cén dóigh leis an stúrthar iontach go raibh grant a leanúint, D'orbair mé scileanna áircléimh agus scileanna sa ceol ensemble agus tugadh deis dom an ceol oireann a threoirú anar ulmhór. Cas mé ar mar céile John McIntyre ag an scoil sin fasta. Bhí sé sin in scoil na buacailí béal duras, agus ó tharla nach raibh ceol ar bí sa scoil sin, bhíú ar teachtanál chuig scoil scaganne leis na scrútaithe ceol a dhéanú. Curú is teach ag gionn de na seomraí cleachta chun cleachtú a dhéanú, agus bhí mise i bun scrúdaí a dhéanú ag an am céine. Curú sa seomra céine muid le cleachtú. Agus casú ar chéile muid den céidir an. A thug sé cúpla blin sulla bhuair muid le chéile, nuair bhí sé féin ar camcuairt leis na raibhs, agus bhí mise ar camcuairt le Rodrigo y Gabriella. Nuair bhí mé sé nó seacht mbliana déag díos, chuir mé isteach ar seo talanna sa Charcourt Hotel in Mbliana. Hain mé de Mason's Apron. Bhí Veidhlín sa lucht éisteachta agus tháinig sé thugam ag an dearú ag inseadum go raibh ansim aige i mo chuid ceol. Go mise móíochas leis agus Jimmy mé liom. Tháinig duine cinálta ón lucht éisteachta a bhádlam agus bhíní siad cé có díreach a bhí an Veidhlín Commodore de chuid Riverdance. Cúpla mí ina dhé sin, hing mé CD a hafadú agus bhí mé a géirí a dhéanú amach an bailach is fearr a tuairt faoi. Chur maithar bil i gcuimhne dom agus mul mé a bhfuil sé dom scart a chur ar le cóirle a fháil. Thuaigh mé i deangáil le bil agus chuir sé curú dom leithreach mo chéad album a tafadú agus a léirú, ba dilí é a creidmháil. Chuir sé sin tús le haistar fada ceol idir an bhirt agin. Thuaigh mé ar chamcuairt le Riverdance ar fad 10 mbliana. Bhí mé ag an stúdio hana sin an seachtain seacate ar cloc na rón Conamara le tafadú a dhéanú ar an idil do cumarú 5 bliain is fiche Riverdance.
a chuidúlam maistear ná an guitárí virtuoso Steve Cooney. Cas mé ag cúpla ceol chum agus imacht, agus ihe éile fádraigh ag ionad ceol mhara an teampall, thug sé curadum teacht stáite leis féin agus le beaglaí agus taithí speisialta a bhí an domsa mar rinne do lucht laniúna. Caith mé seachtain sa spidil an sin ag tafaidú smaointí le Steve agus híal sé gur cheartdom cúpla tún a chomh agus thug sé dúblan dom gá pórt lúscú a chomh I ní coppal ceann a seinm le chéile. Ba iad seo na céad túnanna a scríú mé riú agus chuir sé sin tús leis an Chumadóireacht. Danam ní mé na túnanna in ómós dóhéin agus do inaltóir an seisiún de two Steves. Na déige, bhíonn a casú go minic agus mé ansásta le muideal. Chuaigh mé ad le teach John McIntyre go curú sé ribí nua an mhóadam. Nuair a thuail mé isteach sa cheardlan, bhí lán le fidialacha, tháinig mé ceann amháin leach na fuinneoga, a bhí an bhailinn ba dóúil a tháinig mé riú. Bhí sé ag lonrú, hit mé in rá. Thug Jim coppla fidal dom le cheannim, mar déanann sé I gcónaí, agus thaispeáin sé beidir 8 nó 10 cinn dom ach go bháin an ceann sa inneog. Chuaigh sé béal doras le ribí grúige a chur an mhóa, agus a ad is a bhí mé ag fannacht, thóg mé an idial agus hen mé I. Bhí si go híomhann, an idial ab a hain mé riú, agus go fiú ag an sin hain mé chuid maiid gléis na díire a bhí fíorhaid. Cibé price atá I do thuigeann, higlaat sin a bhéadú fa deich nó beidir níos mó ná sin, tá na fidialacha maithe an dír fad. I gás bith, chuir mé aici agus thimán mé chun an bhaile. Nuair a bhain mé an bhaile amach, bhí mé ag sileadú le nóir. Híal mo hisismthirí go raibh timpiste agam an móthir. Ach ní raibh, duine mé ddífa gur hit mé an rá leis an bhailinn, agus go méidir nach raibh sé fiú díal agus fiú do méil nach méil an targad agam. Bhí mé trína chéile. An learn arna mórach, thug maithar 1000 puntam agus tíir sé orm a gol suas agus leis a chuir síos orthaí. Nuair a phreic mé teach Jim, duine sé dom go raibh an bhailinn curtha I daisce don ahar McNally. Bhí córa chasaí an sin agin agus bhíonn mé dó go raibh mé in rá leis an bhailinn. Dúirt sé gur ina sé don ahar McNally go raibh bhailinn aige do scoláire dá chuid
Car an guhan, ach nach waka an tahar nach nali no an scolara é. All galore, bhí an carjas idir mith féin agus Jim ina bhaintáiste agam. Déintí sé lum sa deire agus dairí lum íosacht aáil ón chóir creidmheasa. Sinné, Veidhlín Max Muller a bhí intí a rinneú in Amsterdam sa bhliain 1933. Tá bhóa galanta agam fasta a rinne an Jane tóir ráteach níorbh, agus is é an bhóa seo chomh leis an idill agus na téide dar nói a ligean dom ceol a cheannim le duimhneacht agus le stúim agus technicí clasaiceacha a úsáid ar nós ricochet agus spiccato. Tá mé chun an bhódóireacht seo a haspáint díobh sa chéad set eile, the Half Moon Waltz a chum John McIntyre agus the Hangman's Reel a dólam mé ón idlar albanach iontach alibéin an sin. Tógam an idill seo lum ar mhaith leis an túnál speisialta C Géir AEA a fuair mé ó John McIntyre fasta. le síle in dúndalgan, a chunní mé orm leis an tréinál clasaiceach le chóran Cassidy in ollscoil technoliaachta bailíocha clia agus an sin ail go leor le duine de na múnseirí is fearr ar an violins in Europe, Maeve Broderick ó Acadú Rioga na Heran in bailíocha clia. Bhí rangana príomháideacha agam leithí ag colainní in bailíocha clia. Nuair thusaí mé ag siúil amach le John agus mé thart ar bliain is fichadís, bhí mé fós ag freastal ar rangana le Maeve. Ba grá lum a rá le John, ní higlam castal leat go dtí an seachtain se thugging, caithfí mé clachtú. Caithfinn 5 uaire a chloig sa lá ag olbhú do na ragana cinse, agus bhíonn I gcónaí burtha nach méú go leor déanta agam. Nuair a cas John ar Maeve cúpla bliain ina dhiaidh sin, phléasc sé sna tríthaí ag goire, siocr gur cheann bhean bhog waú cinálta a bhíonn si. Ach múintear álann abba í a bhíú ag súil le mórán ó na cuid daltaí. Bhí mé im a chóiltar gearmúil agus mé lá bhailí fríd an bhanscoil, agus bhí an scoil go bra ach bhí sé sa chasann ar rudaí eile. Có lua agus a bhí an ardteist thart, bhí mé séir le maithí ceol a henim. Maithí ceol a cheannim. Ní dheacaí mé chun na choláiste agus le bheith fíornach níor chrónaí mé riamh é. Bhí an iontach agam agus theastáil mé an dón cúpla uair. Tugadh leis dom ceol a cheannim le léachra ar nós Rodrigo y Gabriella agus Veidhlín mar a luí mé roimhe, ach le ceoltóirí eile
fasta cosúla Damien Rice, Bono, Lisa Hannigan, Cara Dillon, Lou Reed, Nick Cave, Beth Orton, Julie Fellis, The Stunning, agus banna ceol is ansalum, Vassin. Tá aithne agam mo cuid leithra Veidhlíreachta anis fasta, James Kelly, Cathal Hayden, Jerry O'Connor, Breach Harper, Frankie Gavin, agus cuid acu atá imithe Lína Fiorna, Tommy Peoples agus Sean Maguire go dhéanana diagrasta orthu. Bíam ag seinm le Birch Leith go minic, Zodo Mo, le Martin O'Connor agus Dóna Lunny, agus is beag nach caithí mé pinse a bhaint asam féin. Mar conclúd bhí an tá gur tugu neart deisina dom I rith mo héal, a lig dom a bheith I mo chóiltóir agus saol álinn a bheith agam le mar céile agus le mo chaileach, gléisan na galanta, agus saol lán do ceol curmacha, de cainteanna, de Chumadóireacht agus neart rifuisteanna, agus na rudaí fad atá fuite le saol an ceoltóra. Tá mé inis ag iarraidh mo bhirt fáiste Owen agus Fiona a sprágu, agus tuigim go ríomhaid go méú sibe a thuair dífa fud na háite. Anas go mé siad san ábalta airad is le don na deisina a bheith acu agus bhí agamsa. Agus tá súlagam gur thug mé sprágu díobse á tábhachtach a thuirt don cheol I bhuair saol. Gur míle maith.